TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi NC Interactions amei Nilip along kepadopon. Thangthang niphai throksi Bhomta arni lakha number 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Veterinary Autonomous Council, KAAC pen Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi NC CM Public Interactions amei kepadopon. Labangso amei lake jasemet rat atum pen kachingki kachethan lam chepachoiji aphansi KAA pen pathikponlo. Karbi Anglong arlo along 26 do. Laso angbong a constituency tin along setame rat pen kachingki chethan amei padobom vangbomsi Nilip constituency along setame labangso rat atum pen kachingki chethan amei pamansi Nilip along kopipi kachingthur amo nanglelo ma lapen kopipisi Nilip arat keduk kesung pen kejok thekji ma alam haihai chethan chimumponlo. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong pen Nilip arat aphan longle patta kipiponji aphan tovar, me, lang keso ke-un-e, se kachelang ahem, sub center pen chenglok asonson keduk kesung pen kapejokji Nilip ahavar aphan lamchak chipitekang. Nilip pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a EM akehai Surjya Rongphar, labangso amei along nangchetongdun MAC akehai Abhijit Kro, MAC akehaipi Kadom Baideo, MAC Henpiga Rengma, ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong, East Karbi Anglong BJP ameiphu, district ameiphu akehai Roland Killing, lapen pini dak kachetong Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman akehai, akehaipi, anparta Karbi Anglong Autonomous Council a Secretary akehai, akehaipi do-an, officers do-an, pini lapen Kaman, man kedo kethe keding, pei purun, bo purun, korte ingjir, jirpo jirpi, anparta media person do-an, pini neli bangkang along 31 a PS pen kevang kethe keding do-an aphan setame neli aphrangsi ning karong lapen ning kangsam akardom si nangtum aphan pajir-iklo, kardom. Batai hini aphong ilitum kachinghon-ai a CM sir labangso public interaction a program kachibi, ilitum labangso amei kachophadun long, ilitum ladak labangso amei along tum chetongdun long, ilitum kopai kimi pusi neli puji. Kedamtang aningkan, ilitum 2019 aningkan, Borpung ahavar alongsi lapuson thot amei ilitum doponlo. Lapen pini ilitum aphan district kevanpi halaso ahut Karbi Adorbar ameiphu Langkung Habe alangli mahang kethek arni. Labangso arni pachetongsi puthot pini ilitum labangso amei kedopon ilitum ning arongpik. Kedamtang ani ahut setame 2019 aningkan February achiklo 28 arni halaso ahut ta kalitang Semson Sing Ingti death anniversary halaso ahut ilitum labangso amei keponlo. Alang akemang rat atum lapen Karbi Anglong atok anu setame ilitum chingthur rapet nangji pu kamatha pen ajok public mate rat atum akemang kepachunpiji aphansi pini ahomosti tin along setame labangso interaction a program doponbomlo. Pini ilitum Nilip havar along setame Alangli kejapon, alangli CEM mandet pen, neli ahavar setame prekchek akachelar atum theklonglo don atum. Ilitum halaso ahut BBDC atovar, labangso atovar kave pen ajok ilitum kedam kevang transportation aphan atum sungpik thangjang. Kesodet ahut ilitum hospital kepon nangji, Diphu an, Golaghat an, tovar henopik ajoine, ilitum ko-an ilitum kesung keponlo, kepon nang. Bonsetame ilitum chinghon CEM sir, ilitum aphan nangmathasi, 2019 aningkan labangso atovar nangselam pilo. Kuti 4 asose atangka pen labangso atovar kilometer 30 Silonijan pen dak Sanglanghat a-bridge an labangso atovar nangklem pilo don atum. Lapen ilitum Nilip ahavar along highway pulo tangte labangso atovar helo, BBDC atovar helo. Anparta CPDMDK atovar setame Sanglanghat bridge pen kedamtang aningkan kilometer 5 patang-etlo. Pining setame puthot kilometer 7 an non helang hopta hini aphrang alangli dak Nilip along humrisi foundation stone lelo, lapen labangso akam setame sanction-etlo, development pi-etlo, contractor atum kam klembomlo. Lason thakthak Nilip ahavar along kachingthur asai atum isi pen isi ilitum thekdun longlo don atum. Lake alangli kamatha mesen lapen ilitum Tum pinpur nangkepi. Lahai aputhak kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM theklong, EM kedo-an, MAC kedo-an lapen ke secretary lapen officers kedo-an ta dak vang pensi la rat atum la nangkachiningri ateng pen kapachunji aphansi nelitum bor-iponpo. Laso aphansi lam kachepechoi amei si kebipon lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake kethikpon. Lake political party amei kali, labangke lam kachepechoi lapen kachingki kachethan pen kosonsi sai angdeng kedo-an kesung keduk a kesung asai angdeng an kapachunponji ma, laso aputhaksi rat pen kachepechoi. Sir, la jasemet Nilip along kehang asong dopiklo seta la degree college abang non amat avelang laso aphuthak. Degree college abangke menmen ke pi-un-e sitame nelitum state government pen chingki chethan tame labangke bo piju pen diktiklo. La menmen ke the dak college abangke Duarbagori ta do, lapen ke Deopani ta do, lasi ako Bokajan ta do. Lasi along tin MAC constituency ke pipe all Assam tame MLA, LA constituency tin ke hadak ta college ave. Lasi mo chingki chingki pen mo chundet pulote la meyong chotlo keklemponji aphan kaita nelitum ke Team Karbi Anglong ke ninghang piklo. Lapen kapachunji aphan ta ninghang seta state government pen nangchekroidun nanglang. Lalu pulote nelitum avarsai dote biponji aphan bor-iponpo. Sir, Koilamati pen Phangsirop la, kele tovar lapen dolong. Tovar pen ne lahai aphuthak ta pinpur alo dolo, lapen nelitum ke-un an ke keklemponji aphan bor-iponpo. The Karbi Anglong ke nangtum ta along ahiri area thepik. Goa ke itum pen ke phan kethom lang ne ilitum kethe. Sikkim pen ilitum phan ni lang kethe. Lapen Tripura pen ilitum thechet lang. Lasi lahai pen pangbanglo pulote ilitum abangke state kalilang. Lasi ilitum abangke dak tangka poisa kadure ajoine pensi. Seta un an ke klemponbomlo, lapen bor-iponbomlo. Lasi nelitum akaprek kaprek scheme central government, state government pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council pen apatir piponsi lahai asai angdeng ta keklemponji aphan bor-iponpo. Sir, kejutsi la Nilip Press Club atum la mo pen memorandum. La memorandum apor ke mohat nangtum dolo la nelitum kipi keklemponji aphan bor-iponpo. Tangte sir, Nilip along tupi hi nangli pen mane chotiki chotik komu kedeng ponpo sir dak. La pinpur alo nangpilo, laso pinpur alo nangpi ateng pen aphrang tame neli lamchak pilo, dak mama theso, dak theso me-o, theso aklim nangji pulo, dak local MAC a-list nangpi ateng pen bang 8000 a family atum aphan theso aklim akejoi pen pipon. Lasi non tame ladak kachotiki atum pen kenangsot aklim kenangji pulote akejoi pen council pen kipiponji aphan dengpon. Choklo.